Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marivic. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak kadag iti babalasang anasapa anaganak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marivic dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Si kamot gayam ti si Mangpot Marivic. Apay, awan klase yo inton bigat. Awan nanang, semestral break min, iso nga nagawid akpay ita. Kasta ka di. Gusto mo't kit di tapno tulungan na nga gaik inton bigat. Wan nanang. Igam aguray ka man. Apay kay akasta da kita matam. Kasla nagsangsangit ka. Ay, saan nanang? Apay kumangay ngagsangit napuyatan ak lang amin idirabi tanay masak tinagbuybuya iti Korean movies. Ala nga rod anak ko, ingkag sukatan. Tasikan ton ti agluto para iti pangrabyan tayo. Wan nanang. Sa balay ti madmadlaw ko kan ka Marivic. Ha? Kasla kumut-kutong. Kan ngimisit ka, anak ko. Saan mo tatang? Saan akas ta ti pamagem, di naudi anagawid ka, anak ko. Kitaem amangan matkit de no sa bali daytan. Epekto la siguro ti panagpuypuyat ko daytoy, tatang. Kasla kumut-kutungak nga at paison. Jakmat ngamin makapangpangan unay. Amangan numadlaw da tatang kanana nga aginawak. Ay, kasano nga tada ito yan? Awagak man ni Alan. Hello? Nakawag ka man? Alan, masikuga ka talagan. Anya ti aramidan ta. Diyan ka mo ti aramidak, Marivic. Mabuti nga kadagiti dadakkel ko. Uray siyak. Ngam saan nga agnanayon ang mailimod ta daytoy. Isong agsarak ta kuma. Tapno agsarita ta itinalapat. Ala, ibagam no sa dino. Tagsarak ta. Sige, dumngag ka, Alan. Mayat ti alsam na daytoy native amangga, tatang. Nay, ag-agsapa pa'y laang. Mangmangan ka, itinaalsaw. Makapangpanganak ngamin iti mangga, tatang. Tatang? Anya ti lutluto nyo asidaan? Kasla, sabali ti angot na. Pinikpikan mo't nga daatag na tilutlutwag. Ha? Kaano pa'y asabali ti angot na? Madi atal. Makasarsarwa ka matan, anak ko. Pa yan? Ay, awan tatang. Diyak la siguro kaya ti angot ti lutlutuin nyo. Siguradum laang akas tang agpaiso, Marivic. Tano saan? Amumaw. Nakapulas ka mo't Marivic, papanaam. Mapanak pa iti syudad, nanang. Kunak man no simbrikyo ita ako nam. Wan nanang. Ngam adalamapan ko alaan iti boarding house ko. Sige. Alaam matanday ti sangaribaw. Taing ka man agpa-doktor, anak ko. Tanay, kimutong ka mat. Saan nanang? Awan mo ti marikriknak. Idulin nyo kit din, takwartayo day ta. Alakit din, anak ko. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamakan ka. Sige, agyaman ak nga rod nanang. Mapanakon. Agan-anad ka. Agyaman ak ta nakisinarak ka kanyak, Alan. Nagrasunak pa'y kadananang.
Kinunak nga da umay ko alaan iti boarding house. Inikanak pa nga rod ni nanang ko iti 1,000 apag pa-check up ko kano. Tanadlaw na akimutunga. Kasta ka di. Uwan, Alan. Isa ang masapol na pagsaritaan tanoan niya ti aramidon ta. Diyak mo ti aramidak. Ha? Kasta ka dilaang ti may bagam, Alan. Istrikto nga min dagiti parents ko. Maawatan ka. Ngaman niya nga rod ngay. Masikuga kon. Kat masapol nga ibagatan kadakwada sakbay adumakkel ti tiyan ko. Patsyak, maawatan da tamatlaang. Panagkunak kat saan, Marivic? Nangato ti expectation ni tatang kanyak. Kaya't nangagbalinak nga inhenyero. Kanadamot lang nga rapaap ko. No adda arapaap mo, adamot arapaap ko. No nangato ti expectations ti dadakkel mo kan ka. Kastamot dagiti dadakkel ko. Ngaman niya nga rod ngay. Masikugak mo tan. Nagayatan ta adu at inaramid ta. Isa masapol at akteranak. Kat no maawatan na ta dagiti naganak ta, di ituloy mo ti agadal. Diyak pa'y kabalan ti pamilya. Kan mabuti nga kadagiti dadakkel ko. Iso na say-sayad no agsina tapay. Ta ituloy ko ti panagadal ko. Kat no makaurnungak to, subyan ka. No makauray ka Anya? Hawanan kay tibain. Kalpasan ti amin. Kastala ang tibagam. Takrot ka, Alan. Mabutang kay ti responsibilidad. Kan managing bubukod ka. Bagim laang kan ti bukod mo pagsayaatan ti pampanunutam. Saan mo't niya iti kasta, Marivic? Denggam pa iti palawag Awanan ti adu pa'y asaw. Pumanaw kan. Sakbay ang masipat kamanan. Managing bubukod. Kasano apayan ita? Kasano ti panangibagak kadatatang kananang? Sigurado abay-bay andak on. Numamon da masikugag. Awagak ni Alan. Barang nagbaliw ti panunot na. Hello? Nagsarita tansan ka di? Apay ngimawag ka pailaan? Alan, pangaasim. Di mo kumamat aramidan kanyak ti kastoy. Maasyan kamot kumakanyak. Kan iti agbalin nga anak ta. Nakapangedeng akon. Pasensya kan, Marivic. Ngam talaga ajak tayo kabalan ti pamilya. Agtinulong tamat kat. Dahil talang ti may bagak. Kat di mo namnamaan ang maawagan nakmanin. Tayo tamat lang. Agsukata ko iti cellphone number ko. Saur ka, Alan. Inlaw anak. Nagkari ka iti ngayat anak. Kat iti oras ti rigat ka namay. Tulungan nak. Ngaman niya itanter aramidam. Saan mat apa nagtulong? No di kat panangiruruman. Sige, tanda pa aramidan. Bye. Diyos ko. Pakawanan na kumay tinagbasulag. Ngamikan na kumay tikirad tinakam. Tap na mabaalag ti amin. Naimas ti sidaan tayo ita. Pinapaitan ko naman. Wala. At damot naglakuan tayo iti nateng. Iso agimatang akon iti sidaon tayo. Mala, mangan tayo. Kakaisuna ang naimas ti sidaan. Oh, Marivic, mangan kan Kit-kita ang mutlatan dagiti makan. Sabsabaling amin ti rusok ko, nanang. Maditi angot ti... Ne, apayat nga ay. Kailangan ti mga awan ganas ko. Anya ti mapaspasamak iti anak ta. At puno ka kanya, Marive. Masikog ka anya. Tatang. Ibagam ti puno. Masikog ka kade, ha? Pagkawanan na ko matatang. 2 bulan nun to'y sikog ko.
Anya? Mangibabain ka nga anak. Di amo dagiti kabagyan tayaw. Katagad adal ka ijay syudad. Tagayam, napankalaang nagpasikaw. Makawanandag. Nasalisog ang kapoy ti panagayat ko kanialan. Tagaanaw data kaayan-ayat mo. Awagam, taibagam nga umay dakan danunan. Tapno agkalay sa kayaw. Tatang. Apay nga agsangit ka, ha? Nakasaog ni Alan di na ba nag-iji syudad. Ngam di nagkayat nga ikalay sa. Agadal pa'y kano. Kat manipod idi. Jakon makontak. Anya? Kat, kastam nga rodan? Aganak ka abalasang? Mangibabain ka talaga! Agbababawi ang tatang. Ngamawan maramidag. Pagawanan na kuma. Hitamat laang. Alaam amin akawas mo. Taing ka agnaad ijay syudad. Agbiro ka iti trabaho. Tapno adda usaram nga ganak. Diyak kayat ang manayunan ti responsibilidad ko. Kastoy lang arudan ti kasasaad tayo iti biyag. Kinarkarom pa'y laang. Apay dagita kawas mo, anak. An mom dagita. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Tay sumati kayat ni tatang. Kat ulay tagtagid daw iti pamakawan nyo. Tadyak impamay sa ti atensyon ko iti panagadal ko. Saan? Di ka pumanaw, anak. Kandi mo pa'y kabaalan ti agbiag nga agmay-maysa. Basol ko matlaang. No apay apapapanawan nak ni tatang nanang. Wahen, nga manyangay nga rod. Masikog kaan. Iso nga agtitinulong tayo ang mga iwan, iti ipas ngay mo. Bayam apumanaw ti anak mo, minya. Husto man. Tapno agtrabaho para iti agbalin nga anak na. Saan kumamat akasta lakay? Nailaw anti anak ta. Kat binaybay anti nakasikog kan kuana. Iso nga awan sa bali ang makatulong kan kuana. No di data adadakkel na. Patgak ti kayat ni tatang nanang. No di ka kumangamin naglukloko, Maribek. Agad-adal ka kumaita. Iso nga road apagad-adalan da ka. Tapno si katimang ipaay iti kasapulan may intun kumapsot kamay. Tatang. Diyak maumang agkid-kid daw iti pamakawan nyo. Pagawanan na kuma. Lakay, saan apan ang konsinti iti anak ta daytoy Ngamde ka kumamot agsaw iti kasta. Pagrebengan ta timang paadal iti anak ta. Ngam saan na a responsibilidad timang ipaay iti amin akasapulan ta. Ngam no amuna ti rigat. Amuna apanunutan dayta. Lalaki ti anak mo, Marifeg. Ay na, nakatataer a baby. Wanhod nanang. Kastoy gayam tirik na ti may nga ina. Di mo mailadawan ti kinaragsak mo. Wan, anak ko. Maragsakan na kamangkit kita iti apok. Saklotag mankit di. Nanang, di naklata ka sasao ni tatang. Manipod rin mo tayo di ospital. Di na pa'y pulos tinalyaw ti anak ko. Ay, baybay ang pailaang ni tatang mo. Ipaay mo lata, di ba nakaawat mo kanikwana? Wan nanang, kat ada ko makidawag kada kayo. No dumakkel to ti anak ko, kat mabalinan a panawan, ituloy kon to kumati ag eskwela. Awan parikot dita, anak ko. No lakit di disidido ka nga agadal manan. Tatang, agpakadaak. Mapanak iti syudad, tamang rugin ti klase mi inton bigat. Anya?
Agadal ka manon. Uray saanan. Agtrabaho ka kitday. Tapno adda ipakan mo iti anak mo. Amangan no masikugan ka manan ijay. Ikarik tatang. Jakon ulitan ti inaramid ko idi. Igaad ko itan ti agadal. Uray di kan agadal. Sayang laeng tigastos. Lakay. Desidido ti anak ta nga agadal. Pangasim. Ikam kuma iti sabali at tiyansana. Sige. Tapno di yumatkon ko na. Ngamno agloko ka manan. Jak laam mo. Kablaawat ka, anak ko. Kamaudyanan na. Nagturpuskan. Nagbaligi ka, anak ko. Wan nga rod nanang. Nakaragrag sa unay. Kablaawan ka, anak ko. May sakan ang manursuro. Agyaman tatang. Anak ko. Pakawanan na kumaa. Tadi katalken ide. Gapu iti may salaeng akam malay. Pakawanan na kumaa, anak ko. Siyak pa yung timabain itakan ka. Tajak inaramay ti pagrebengak kas amam. Ala, ni tatang. Awan kanyak day jayan. Intay ka din. Agawid tayon. Taintay pagsasangwan ti basit asagana tayo. Alan. Sika ka di dayta? Isak nga rod, Marivik. Ket kaduak dananang kantatang ko. Alang rod. Umunag kayo pa'y. Agyaman kami. Agtugaw kayo. Ita, anya ka diti masapulyo? Imay kami. Taumay da kayo sa rungkaran. Maribik balasang ko. Di mi amo nga dagayam nasikugan ti anak mi. Tadi namot pulos imbagbaga. Gapo iti buteng na. Nana. Agpaiso ti kinuna ti asawak, balasang ko. Kam ammo mi laeng iti nakagradwar. Isu nga inmay kami. Tasarungkaran da kayo. Anya? Dakalan ti anak ko, Nana, Tata. Katsipod masikugak. Di nakpulos tinulungan ni Alan. Marivik, inmay kami, tapno umay da ka kasao. Tapno agkalaysa kayon kani Alan. Wen Marivik, nakasaganak amang ikalaysakan ka. Tapno sulnitak amin ang nagkurangak kada kayo iti anak ta. Nakasagana? Mano atawanan tinapalabas, Alan. Manipod nagsinata. Ita? Kayatnak nga ikalaysa? Ay ayaten ka unay, aging gaita, Marivik. Kat aramidak amin na pagrebangak kada kayo nga agina. Desidido ti anak ko amang ikalaysaken ka, balasang ko. Umanugot ka kuman, tapno buklen yun ti pamilyayo. No di ka kumangamin nagbalin at akrut idealan. Nalabit, saan akasto'y tinagbanagan ti amin? Tamaawatan na kamat gayam dagiti dadakkel mo. Ngam nagbuteng kamat. Marivik. Pasensya kayon, Nana. Tata. Ngamjak kayat ti paikalay sa iti anak yo. Kat da ito'y ti bagakkan kaalan. Di kan ay ayatan. Tanadismaya ak unay kan. Kan maysa. Kabaelak nga isakad ti anak ko asisyak. Iso dispensaran nyo. Mabalin yun ti pumanaw. Nalpay ti abaga ni Alan apimanaw iti day di agundaway Mr. Lonely. Ket manipod idi, awanan ti damag ko may papankan kwa na. Ket ita, dakkelan ti anak ko.
Ket naawatan na no apay asaan mi akadenden na ti amana. Ket ala kumada ito'y agundaway amang ibaga kadagiti estudyante adidak kumatultuladen. Ipamaysayo kumati panagadalyo tapno matunuyo ti arapaapyo. Tanarigrigat ti agadal no addaan kan iti responsibilidad kas kuma iti anak. Alakastan katagyaman ak unay. To'y pagayam yo, Marivic. Pagayam Marivic, nasayat launay ta intuloy mo ti panagadal mo, nga oray addan anak mo. Tapno maipayam iti mayat a masakbayan ti anak mo. Ket pudno launay tinakunam, amasapul nga ipamaysa dagiti estudyante ti panagadal da. Tadumteng tumet lang ti tiyempo para iti pannakiasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marivic, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.